Hello and welcome back. Let's say that. Pu Mithun Jangpa comedy kana react lai chun, kasei ahin, Pu Ngamsei a jong chu phat kanei phat le, kan bol e kati chu tuni chu, hiche phat chu alhung ahitan tuni chu, Pu Ngamsei comedy ngailha diu ahi. Ahin, reaction bol masanga neokhat seidoh tading kati o. I khatte ho. Totna jong hi, ipi ham, akhang hung kikhel dungjuia khu, a relevance khu neocha cha in kichai ji chu. Ahi chu hina chu, totna kimkhat khu, it's evergreen na. Always hit chu. Ahin, totna abang kimkhat khu, akhang hung kikhel dungjuia khu, a relevance akichai e kati pa chu, pura abei chu ahipon, hijongle, a relevance ti chu nahet them chu na, hiche pa khu neokhat alhom ji hin. Hijeh chun tua Pu Ngamsei comedy jong chu ineo lai a chu ipi ham cassette a khu tape cassette a khu ana kingailha ji a. Nasatah a ana kinui ji chu. Ahin tu khanga dinga chu hichan geiya chu nuijat um dinam vang chu kahepon hijongle. Ipi pen ahile tunia ngailha diu pen chu, alui ngen ahin na, cassette khang lai comedy chu hin, ipi pen ahile, a audio chu ngaikhom ute o. Kei sei kai sei, khang phei la wa su lei to lei ka tho. A tui kun phung ka ka chut pil kit. Khang lei la a kot phung wa ka de pak ta ka kita khu. Ka nung len lhu chu ka thi mi lin. Ka hung kha ro ke na le, hausa pun sum a pi chu ka mu chian in. Kai la am ho chun, a sum cha kila vin jam mang jel tau. Ki um so so le, hausa pun na in a hin ki um so so le, ki thi te te le bo tin, kei jong ka hung jam in ai le. Am ho chu hi dinga gin mo um khan hi lam pian ka kitu vin. Chapang jun chi ho dan in, ahung kam nam thi the vin. Jin to ka tha li li, sangkhol tha li li, lukhu, boss, kiti ho an kikhu vin. Anal, anal the hung kivan vin. Golte ho hoilang chi ri nai vante. Ki ho kan nam na chi ning ka chi. Ati vin ai le. Hichi ken jong. Ai he, golte ho. Ipi hoilang ipi thu hitam, hoilang phat nei lam. Nahen nung le ka nung in jui ta, ati nei le. Ai le, na nung ka jui a hi ipi ni ne sa diu ham ka ti ai le. Ka nung jui ai le, mi koma sum 10000, 10000 kithei lou. Ila diu. Jia chu, keiho taka ho tabang. Sangkhol ho tabang. Na kicho diu hi. Nal ta na kivan ding. Chipa le nunga hon nan dei diu hi. Ka tu le chi bang cha jui te te la. Ve ta hi. An Hoi tri una. Dei diu hi. Ichi artificial nuina edit ichi totna asei ka khu. Ta nuina um pa khu. Chu khu ni ha su boi kei bu e. Na ti lo. Um da le pha di hi ana. Ka tu le chi bang cha jui te te la pha bu e ta hi. Anung ka jui kho hi le. Ka jui, ka jui a hi le. Kol lai ka pha ta ven. Hichi kol la ka pha phen u chun. Ka ven a le amaho chu. A chi va le jeu, a ti va le. Chiu, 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 tin. A keng chu gang cha la sun va le. Mu la ki kap do jeu jing. Keng chiu, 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 tai ka ke la le. Ka kel do thei ta pon. Song khan hi, a kikhang le lu khan um in. Hiche song chu ka tua hi le, a song chu hung kili lha ta. Hung kili lha khu a noi a kungbul khat a ta la, kungbul jong chu a ta ro ki. A hung masa sa, kom lang hung masa sa ta ka kili su le. Kom lang hung masa sa. Song chun fa si a ka la in. Ama a ka hung masa tu ni. A second na kei ka pang in. A tha na thingtum chu ahung pang in. Kei a thing ti ngai dan chu ja chum be ahi. Oh, ai le. Thingtum le songtum, ana dam an tan ki ti ti le kimi so lo ding he, kei chi tang atin in lang kan ti. In a ka chun ka kigong in. Doctor kijil ta hen ti hi ka lunga ahung um ta na hi. Atol a, atol ngan chan jil ding hi ka tha ahung nom in. Atol a, doctor jil ding hi ipi pi ngai ding ham o ti hi. An sei ve nai le, angai ding sei sei chu. Document letter number 1. Samkan. Samkan. Document letter number 2 chu ahile. Dumal. Number 3 na hi. Handkerchief. Body. Interview a ka ka ya. Recommend letter number 2 chu ahile. Dumal. Dumal ati chu, number 3 na hi. Buddhist. Buddhist ati chu ipi ham? Ka hei ve. Interview a ka ka ya le. Kithai sina lou ben ka hung pass tan. Amasapen in Dettol kan jilin. Dettol? Anina in Doctor kan jilin. Athumna in Pastor kan jilin. Alina in Pistol kan jilin. Ta sei chu Dettol, Doctor, Pastor, achaina chu Pistol. Dettol jilna hin, u pho khen hi, na sem ding, na at ke ding, Dettol hi na nu ding. Ache na nung jan dam ke ding, hung hing doh ke ding ati, asei ding ahile. As, hiche ba. Kithi selen sa tete ding ahi boi ti ka lungthim a um kei in. Ka kisong dal pumpum chun kan sem kei in. Dettol chu ka hin nu, nung hin sa kit ding ahi jeh chun, kisong lal tan ti chun ka bol ahile. Kithai sina lou ben, a Dettol kan nu jou, ka nung khui jou hin, u pho chu ahung thi den tan ahi. Abanin Pastor ka hin jilin, ka kei subject chu le tao dan ahi. Tao dan. Ka jil, ka jil, ka jil uvin ahile. Ka hung thim tauvin. Kum lhon hin exam ka hin bol uvin ahile. Nilhah hi, houin a, Pathen thusei ding kei ka hin. Asun hin lou a ka kon in ahile. Lou natoh chu ka tha nom in. Ka toh le kan tong kho jing den go tan. Tichun, phulou a louvin. Nilhah a thusei ding ka hi chu kan gel doh in ahile. Kiche le la, kilap tapon tin, short kana kiche jong le la, kilap tapon tin, long kana kiche jong le la. Kilap pon tin, iti di tam ti ka lung hung kham e, tao ding ahi tin, kei jong ka hung tao nai le. O Pathen, nilhah hi la, Pathen thusei ding ka hin, nangma houin thenga. Ka lampi la agamlan, agan agang, helicopter tobang gang khat. Ka lungthim a nei khumpi tan, tia ka tao ahile. Amen. Tia ka bol ahile. Ka masang a hin, vompi khat na kite diu diu hin. Khut ding in gon ahile, ka kin lai chan in, ka kitung chop, ka kilih suh. Jam a ta ka hung jam ahile. Vei cha hen chan kikhop chu kan lam in ahile. Kikhop na cha lam thu ta. Number 1 in ka hung pass kit in. Kin lai. Doctor kan jil kit in ahile. Kei subject hi A kho lampang ei pe uvin ahile. A kho hi chi thum amin khatna. A kithasa. Song panga ana be. Ga kho khu. Chi khat ahin. Anina a. A i tha a, i tha jou le. Torch light a kho khu. Chi nina ahin. A i tha, i tha jou a, mol kanga i tha, i kho suh khu. Athumna ahi. Chule, adamdoi neh ding dan chu. Keiho lekhabu a um dungjuiyin. Songa beh kikhoh doh khu antique sulphur, houbung labu. Antique sulphur. Khu khat khu khat vin a neh jou kei ding ahi. Anina torch light a kikhoh damdoi neh ding chu ahile. Battery, 12 volt. Acid baltin khat toh. Alham changa khovel a tui jong don jou kei a. Lupna, i neh jou jou le lupna, chop luna. Kantha kikhu dan a, pung makhai luppi ding ahi. Athum. Kantha kikhu dan ti chu ka lunghel ni a thinglang lifestyle chu. Alham changa khovel a tui jong don jou kei a. Lupna, i neh jou jou le lupna, chop luna. Kantha kikhu dan a, pung makhai luppi ding ahi. Athumna mol a kikhoh damdoi neh ding khu ahile. Kelteromycin. Bongtorosol clone. Bongtorosol clone. Bongtorosol clone jong chu athat chom behseh kilou a le Volcano neh ding ahi. Volcano neh ding. Doctor kahung pass tan. Ahinla, doctor a dam ho hi anung net thei kit jui jin, atol khat pistol hi kahin jil in. Kahin jil, kahin jil ahile, ama hi achang thun lut ding, mi hi iti jen ding ham, tia le, achal pang toh suh tua, psiau, tai ka kap ma ahile, kap khat na, i ka kap ma ahile, aton sana gilkel jong thei talou, dangchah jong thei talou. Nui tang, iti jong le nui talou. Kap tang o, kap tang iti jong le kap talou. Ani eihepi jong le nasa talou. Atol a tol ngan chau chu kahung pass soh kei tan. In lang kahin jon in. Name plate hi kahin jih in. Chua hin, Doctor kijih in kiti le la, Dettol jao lou ding, Dettol lele kijih in kiti le la, Pastor jao kilou ding, Pastor lele kijih in kiti le la, Pistol jao kilou ding ahin. Chuchun, kakot beng ahin, name plate a chun, Tol. Tol. Chun, numei khat ahung in, ama chu adammo na hi sang thim thei ahin. Doctor pu, kalut ta dam na. Hung lut ta, hung lut ta. Nai pi iti ham ta. Doctor pu, kaluchang ana e. Na luchang ana le, luchang na lou na tang. Abai ni. Ka oi sung ana bo ve. Oi sung ana le, oi sung na lou ne lang. Doctor pu, ai he ni tham le din. Ama chu ken jong kan pui lu nin. Numei ahi jeh in op la chu kasotpi le le. Ai he, doctor pu, kadamna ding ngaito toi te in. He, keiman na ngaitopi na ve tang. Ala, chun, mi ngaina ho kan la ron, ana ko la hoi ka ngai in. Nang hi blood box vei nei hi me, kati na le. Ta chu, blood box vei na hi ti ham. Numei ahi jeh in op la chu kasotpi le le. Ai he, doctor pu, kadamna ding ngaito toi te in. He, keiman na ngaitopi na ve tang. Ati le kilo. Ala, chun, mi ngaina ho kan la ron, ana ko la hoi ka ngai in. Nang hi blood box vei nei hi me, kati na le. Ipi ti na mo, doctor pu, blood box hi. Tu chana an het nai lou ham. Blood box vei kiti chu omna hi chu me. Doctor pu le, ipi lou lou ka me da mo. Omna mai sin ana kicho en lang. Omna mai sin. Lekha kaji lo si si hi. Doctor pu, kivetna nei ya la da mo. Eh, tam lai hi ve tang na ho, thinglhang mi ho. Mi vaicha ho, sang khat lam khat chu nin pi pi tang. Doctor pu, lungmen ding chang kinei lou a. Kivetna man chu ya la la kape jou ding na ma. Khuta ni pe lou ding ahile. Alou lekha hi. Jingkah nilhah neh ding hi. Themkhat khat a nasi lha ji ding. Alekha hi naneh chai toh ka koma nang kilung tha thei lou ding. Lekha neh ding. Hung kihousa thim ta. Sabas. Chuphat chun sum akoina ding, ajana ding kathei lou phat in. Mi ho um chan kavet na le lottery a hung kichem uve nai le. Lottery a kichem ho te kei jong. Lottery a kan kap tan tan. Lottery kap hi mang am lou a le eithei poi tiuvin. Tin kei jong nupi nu koma chun. Kei la mang kanei hi ben. Ipi kilo ding ta ta kadoh le ama hin. Jana nei muna mang nanei thei lou chu. Chule nang sun le imu le chun, namang hung um ding chu chu dih tei tei he an ti nai le. Kathei chu, an kaneh jou, lupna kahung kisel lou, kahung lup mai le. Mang kanei tabang in. Kamang in, ai khat in mit deh an kiben. Jucha khat in sa te nang kikhui. Amasanga uicha khat in amani chu an kai in. Kidang ne. Chu chu, Kei jong pung 3 lam na teitei amanu kom lang chu eu jal in katou dal in ahile. Amanu chu mi toh ana kihouvin, ana boi chang chang un. Ken jong kamu ma pat chun, nang. O nang. Nang nu. In kamu phat ama jong, mang ana e tai, chupa vang tin. Ahung eu su jal khu, ahung lhai a le. Ahung kithing lang lang jeng in. Kavet le, kamin alen deu, alen deu jeng in. Kamang chu, themkhat khat kahai jep, kahai jep jeng. Jeng, kakom an pha ta kachil in. Krut ta kasur ko chat lona am le. Kamang jouse chu aleng mang kei in. Kamang chu kihei jou kei ta. Ama hin in dom, ipi ham, ipi namu mo se. Koima hesah poi, sei mong mong anti. Chuchun kei jong kahin sei tan. Ahung lhai suh a kamu chu kasei tan. Kamang in, nupi khat ahung lhai in. Ahung lhai, ahung suh lhai khu. Anoi hi akithing lang lang jin. Abang khat le, ajah anoi lang avei le. Abang khat le, alaimu lang avei. Abang khat le, achalpang akha lang avei jui le. Ati chun kamu in. Ei, hiche chu, chu bai chu me. Koima koma sei don, alang ni tah namu ham, anti. Alang ni amu lou sang sang a, ven a vet ngam chah nai hen. Sei don, sei don. Koiman hesah lou be ding. Cha cha ma in, le, hiche chu vet nom lou tabang na ni, na vet nom am? Na ma nga chu. Vet nom lou sanga. Ka vet chu ka chil pul pul jeng, ka si pul chat lo lo jeng. Aphai, aphai, aphai. Chu koima he sa hi pen. Chu chu i hit ding e, ati. Chu chu keini jong ka chian khu, ama in, le, chu he a, ipi ham number chu sei doh tung ka ti le. Number kini chu la. Oh, ka tin, kei jong ka tahsan kit tan. Ka tou chian chu ka hin hon a le, nilhah hin ahung kiphon a le, khat chang kimen tu lou. Ni khat le khat vele le um hi nga chi me me an ti uvin, lamkai ho le, anungjui ho pat thona jal in, jingkah a jong ahin bol doh uvin, nilhah a jong ahin bol doh uvin. Hiteni a jong chun akimang suh jep, akimang suh jep in ele. Tu hi, nangho na vangphat dan dan hi, okay. Che leu chun, jingkah lang jong nga ngai talou. Nilhah lang jong nga ngai talou. I ga che a le, ana kipei chel chel, ana kipei chel chel in tin. Chu chu a koma i ga din a le. I kipei got den le kichai. Chu jong kimang jou kei ta. Tua hi, boipi ding imacha kinei talou. Ka gari la kijo mang ta. Pathen lungset a, ka phai le jouse la kichai ta. Ta hi, lungnom tah ka jinu tah ka hi kina na hon ji. Ne ni chang thei lou ve a, govit ve na, na ki pu vi ve na um kihon ta ni. Jan hi jingkah ma ta eng ka e a so e. Jan hi jingkah ma ta eng ka e a so e. Oh, he gang, he gang ka ti tai. Thi ding jing louvin, malam jon u te. Keng sil dingin tong thang hin solin, don nange, na kam dam onem. Kipana, Kirisimasi, Kirisimasi. Divana parega ho, golin hoi laiya, solang na ban hita, mapo, mapo, khoding da, lungkhenin, Jailan o hite. Chuso, ahin simdoh Pu Tongtinkhup Tinthang Tinlen Lalngam Khosei. Jani nilhah nidan 6 le akim donin, uicha hon hon nasatah in amun amun a ahap uvin. Hiche chu ipi hiti ding ham ti hi nasatah in defense hon kholchilna anei uvin. Hiche kholchilna anei u toh kilhon chun nungah khat in nailamcha asam ahin suhkil a longpen ahin chen chu ahappi jing u ahi tin Pu Ngamsei in ametdohna ahin phongdoh in ahi. Thusoh alhingin ngai taute. Vaigei tah thulhut kimu dungjuiyin police ho a konin gucha khat le jukham khat akiman e ti thu akija in, amani hi achung thu kholna anei uvin ahile, amin hon hi David le Peter ahi hon jin, amaho jong alung kicha uvin akihol lhul uvin. Gucha khat le jukham khat ati lou, Peter, David le Peter. Ipi connection um am? Pon tho tah in ahin lhadoh tauve tin thulhut akimu. Ahet them lou dia lai ta chu. Sa solam gam keiya, Tuililen panga naosen khat apeng lhatil. Athisa in akimu in, ama hi kholchilna le holchilna nasatah in anei uvin ahile, anu hi Esther Kuki ahi ti hi Esther Kuki. Akija in, Kuki ten, kapu kapa khang uvin, Esther hi minin kanei kha pouve tin, Pu Ngamsei anopmona mipi ho henga ahetsah. Khosung khat ahin, kho kihouna nasatah khat anei uvin. Haosapa in, akhochaga pa chu kihouna jao dingin aga kouvin ahile, ahung lou phat in alunghangin, haosapa alunghangin. Chuin, haosapa in akhochaga pa chu anodoh tan. Tuin, haosapa toh akhochaga ho toh agom gom in in khat acheng tauvin ahi. Hotel a tou ni lhum lhum a, nilhah teng in langa, avai vai a lamlen alen aneo te ho chu, tunai lamcha hung chenglut ahi tin, haosapu in hetsahna ahin pen hiche hi, Pu Ngamsei in, hiche hi dan dihlou ahi tin, phondohna AIR a hetsah e. AIR. Galjam ho panpina, aphat aphat a hung jing jeh in, haosa hon, inchen phaten akisemdoh tauve tin, Pu Tongtinkhup Tinthang Tinlen Lalngamsei in, phondohna mipi ho henga hetsahna ahin pe. Jillai ho themvetna akum seh a kibol chu, jilkung ho toh abol khom jing jeng uvin, jilkung ho ti, jillai ho ti, afel khat cha um kha pouvin. Ahinla, A principal pa a fail ta jeh in. A chunga Pu Ngamsen lainatna a phong in ahi. Principal jo. A chesa Gansim nin, Tampar lei khua chun, Pu Ngamsei chief guest in ahin kou uvin ahile, hilai mun chu Meitei ho kho hi dingin agingmo in, akang ngan changa kivon ahile, akho chu, eini ho kho ahi phat in, ponsen ima hop dinga polou phat in, aja acha in, hiche kho chu gihna ahin nei, na kho hi khonom pha hilou le, sohlumol nasah diu ahi tin, ahin dalha tan ahi. Aman asei bena a chun, sohlumol nasah jou teng ule, gamsunga chamna le lungmonna hung um pei ding ahitai tin jong aphongdoh e. Kum lhomcha a jinei atam behseh jeh in, kum 20 chunglam jinei lou ho hi adult education a kai dingin kilolna anei tauvin ahi. Hiche toh kilhon chun kum lhomcha jinei ho hi achaten henu hepa ati talou diu, heu ati diu ahi tin, Pu Ngamsei in order asoh in, hiche order chu akiven ahile, mipi jousen phatsahna anei tauve. Thusoh thumakai vel seiu te. Achal jong akhon phat in kikhon hen lang, api jong asah phat in kisah hen. Thusoh hichan chun akichai tai. Kichai dan ahi ta. Lou min ho asem chom ho chu Bongkoro Maisin tia. Omna Maisin. Ana le, kasei ma banga chu, a jokes kimkhat ho khu, atotna kimkhat ho khu, punchline ho khu. Tu khanga dinga chun relevance ponte kati chu na. Kasei chu dihmo hi ve ta. Hijongle, still evergreen vang evergreen. Neo lai chu tape a na kingai ji chu. Tape jong hilou keiho, ka neo lai chu deck kana neo chu. Net deu ba deck hi achom a, ipi ham, speaker khu achom a kijop kit pa khu chu, tobang deck ho khu ana kinei hi a. Deck a chu, ging hel hel a chu ina kana ngai ji chu. Noi, kita na kinui ji chu. Lunghel um e, neo lai jong kagel doh um e. Abang kimkhat khu kahet nalai, abang kimkhat khu kahet talou na, ikhat. Phasa khat chu kahet talou, pa tamjo hi kahet lou, tua sei ho la chu. Ole, hanom e, lunghel um sam e. Ipi pi nai le, with that, adios.